Da nije smiješno, bilo bi za plakat. Pogledajte koliko snijega ima. I ja se ispričavam na mojoj tajicama, zato što uflekane sam malo, još sam stavila sa živim na panju. Pogledajte mi. Znači, ovaki snijeg nisam doživjela dugo u Kanadi. Znači, do koljena skoro. Isuse. Pa da jučer ovo bilo sve otopljeno, pogledajte ovo. Majko mila. Jest da je Kanada, ali brate mili, dokle više?